Hello, it's me, Mister Kiphire Vlogger. Aji tu hoile ami ekta notun bosti te ahishe, moi etu bosti dikhai dibo, aro aji ami khan kam kura bi dikhai dibo. Chongmulong village te ahishe, ami khan area te ase, aro etu bosti tu hoile notun ase. Church te hoibi, nohoile bi bosti la te hoile bi dukh kuri thake, takhan itya tak recognize nakuri kena ase. Etu karne recognize nakura laga bosti tu hoile bishi dukh kuri thake. Kunba dusra jaga jaga bi jai kena ami khan missionary kam kure. Ami khan Nepal te, nohoile ba alag alag jaga te, jaga ami khan para najana jaga te jai kena bhal kam kuri thake. Etu ami khan jaga te bi, ami khan Nagaland te bi, ami khan nijor jaga te bi missionary kam kuribole bishi jaga ase. Kunba bhal kam kuribole thakishe koile, joborjosti nohoile bi kunba bhal kam kuri thakibole mon ase koile, Chongmulong village tu notun ase. Apni khan gospel bi ahibo pare, nohoile ba kiba ekta rasta te para apni takhan logot bi motob dibo pare. To apni khan etu comments te bi likhi sabi, moi takhan la bosti bi dikhai dibo. Aro moi tu hoile takhan logot eku dibole nai, hoile bi aji takhan church la quarter ghor banabo koina ita aro balu ani kena ase. Moi tate motob kuribole ase. Etu sai thakibi, ami khan kam kura bi dikhai dibo, aro takhan la bosti bi moi etu last etu sob bosti bi dikhai dibo de koina moi viewers khan lo request kuri ase. Oh, sabi bura buri eku hisab nai. Enika dukh kuri ase de, church la kam ase. Hey. Oh. Sai thakibi. Hey, phari hobo to kot thidu. Bemar hobo. Manu thakibi de. Bemar hobo de. Upai nai. Church la de. Upai nai. Kam to, wa Chongmulong laga. Church la kam kura ase. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. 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 Hey, Isor la kam kita. Hey. Hey. Sabi. Sabi, baba tu. Kam ase, church la kam tu. Baba tu iman bura ase, hoile bi bura hoile bi church la kam ase, Isor la kam hoa karne khushi para kam kura ase. Bhal para khabi de baba. Cho, thanda para. Juice khela le bishi takot ulai ase. Hodo, hodo. Baba tu sabi tu chuli iman boga ase, hoile bi kam tu bishi kure. Isor la kam hoa para. Hey. Khushi para. Hey, alop, alop para bukhibi. Hey, jaldi, jaldi, dauri, dauri bukhibo, alop, alop para. Hey, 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 Hi. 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 Tu viewers khan sabi, Chongmulong village tu etu ase de, etu main road te ase, Samphur CTB road ahi thakibo, Samphur par kuri kene etu ahise koile Chongmulong village ase, etu notun bosti ase, tai khan 2023 te banaise, etu karne apni khan kunba bhal kam kuribole thakise koile tai khan la bosti te bi madad dibi de koine etu bi koi di ase de. Aro yate pra last te ekta dikhi ase etu Tethio. Viewers khan sabi, church osor te phul etu khan sabi tu color color eman moja pra phul pai kena ase. Aro tai khan laga church bi sai lobi. Sabi, notun bosti hua pra church bi enika ase, ita ta banai nai, etu karne kunba madad kuribole thakise koile apni khan madad kuribo pare. Aro apni khan madad kuribole mon ase koile apni khan comments te likhibi de koine etu bi request kuri ase. Tu viewers khan sabi, etu Chongmulong laga church ase. Church bi ita ta banai nai, etu pra kunba madad kuribole thakise koile apni khan madad kuribo pare. Kile mane notun bosti te ase, church bi ita tak Dimapur wall pra banai kena ase, ita hua nai. Etu pra sai lobi de koine etu bi dikhai di ase. Tu viewers khan, aji kiman jon para moi la video last tak saise, Isor para blessing dangor kuri dibi de koine apni khan kot kot jai le bi hoshiyar kuri kena apni khan jokun napabole sai kena kam kuri berabi de koine apni khan sob manu lo salam janai di ase. Bye.